E permet mwan pour welcome Miss Laura Atim, CEO, Miss Elena de Letourdie, Deputy CEO, e Msye Toussaint, Administrative Officer. Nou prosedir i senp, nou pou konmans avek the oath, e once zot in vini pran the oath, then nou ava rantre dan travay direkteman. Madanm Dufrene. Lev lanmen drwat, apre sa lev lanmen gos. Mon fer serman. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienki laverite. Rienki laverite. E ki Bondye i ed mwan. Ki Bondye i ed mwan. Ok, welcome ankor. E nou prosedir i straightforward. Se Onorab Afif ki pou diriz zot atraver rapor Oditer Zeneral. E letan Onorab Afif i ava'n fini regard bann diferan pwen ki Oditer in fer resorti dan son rapor 2017, la apre sa bann diferan manm i ava ganny sa posibilite pour rod okenn leklersisman e pour demann okenn kestyon. So, Onorab Afif. Mersi, mersi Msye Chair. Bonzour Miss Atim avek ou delegasyon. Nou seri kestyon i pou baze lo paz 140 ziska 145, 43 lo liv Oditer Zeneral pour 2017. E premye pou konsernan pwen 495 lo paz 140. E ladan i pe koz lo administrasyon petty cash. E in koz lo set peyman ki ti annan pour fer avek bann legzersis ki zot fer dan price index. E ti annan bann sonm, 4075, ki'n ganny depanse, me an ekse avek bann dokiman ki ti dan liv. Answit ti annan wit peyman ki osi ti montre sa, ki ti an ekse par 1375, e lezot ka ankor, 3400, ki'n fer ankor pour ki ti mank dokimantasyon, oubyen ki pa ti an ord. Swivan sa ki lodit in trouve, zot in dir pour dir zot pou fer sir pour dir sa i ganny adere avek bann regilasyon. E zot pe finaliz sa ka avek Minister Finans e osi lapolis, parski zot krwar ti annan keksoz ki'n al mal. E se pour sa rezon ki sa bann zafer in ganny leve dan sa rapor. Si zot kapab donn nou en pti pe plis detay, e answit dir nou ki zot pe fer pour asir nou ki sa bann lenstans i kapab ganny detekte a tan. Miss Atim. Bonzour Msye Chairman, bonzour tou manm onorab, bonzour tou dimoun. Regarding sa bann problenm ki'n arive an 2015, zis pour situate the things, an 2015 ti en pe tirbilan pour nou in terms, nou ti ganny diferan dimoun pe handle nou accounts, swivan lanmor nou previous accounting officer. At the time ki ti pe arive, sa bann dimoun ki ti pe handle sa, they were actually making, pe fer fotokopi menm papye, menm resi, or zot ti pe, ler ti anmenn pousyer, it was there, konmsi keksoz ti byen. Me apre nou'n realize, apre en serten letan, pour dir sa bann dokiman ti menm dokiman ki pe ganny fotokopi pe kit dan bwat, or resi ki ti pour montre depans ki'n fer against sa bann asa, pa ti la. So, apre en serten letan la menm ler nou'n detekte ki nou ti rod internal audit pour vin fer en lenvestigasyon. So, sa dimoun ki ti la pa ti pe byen gard son rikord petty cash. La menm ler nou'n fer sa lenvestigasyon ki nou'n detekte pour dir toultan ti pe annan en mankman dan sa total ki nou devret annan 5000 roupi, ti toultan annan en 2400 ki ti manke akoz ti annan sa bann lenstans kot papye ti pe ganny mal rikorde, or papye ti pe ganny detri. That was what ki ti koz sa ki internal audit ti fer son lenvestigasyon. E nou ti anmenn sa a latansyon Minister Finans, sa, including lezot keksoz. E i en keksoz ki still pe trennen akoz nanryen pa ankor ganny fer pour nou kapab recoup sa larzan. That was an 2015. Me apre ki oditer in fer son rapor, nou'n vwar i annan sa bann problenm. La nou pe fer sir ki tou keksoz i annord, tou resi i ganny byen dokimante, nou admin officer, tou resi i ganny byen dokimante, tou papye purchase ki ganny fer, i ganny sinyen, e i ganny gard byen record dan son bann file. Mersi, Mr Chair. Mon ava al lo en lot ka, ankor ki involve larzan ki'n ganny depanse, pa cash, me selman lo bann peyman ki ganny fer avek bann part-timers avek NBS. E dapre odit, paz 141, pwen 499, zot koz lo lafason ki NBS i donn lenstriksyon avek Trezor pour fer peyman. E normalman, zot gard en record dan format Excel, e lenstriksyon i ganny donnen avek Trezor pour fer peyman. Me zot in vwar ki dan de lenstans an 2015, enn an Septanm, enn an Oktob, sa kantite ki ti'n ganny aprouve e kantite ki'n ganny peye ti diferan. Ti diferan par 13 000 roupi dan de lenstans. E odit in rekomande ki record i ganny garde dan en fason ki pli kredib e ki odit i kapab ganny lenformasyon pli accurate, e zot in rekomann hard copy ki dan file ki match lenformasyon Trezor. Zot in dir dan zot larepons ki zot in anvoy sa ka kot Minister Finans, parski zot krwar dan sa ka osi, en pe parey petty cash, ti annan keksoz ki'n al mal lo lapar bann staff, ki zot kapab dir nou ki zot in fer, met an plas pour asire ki sa bann lensidan parey i pa repete? OK, Mr Chair. Dezorme nou'n arete fer Excel file al kot admin officer or whoever pe fer peyman. Parski this is what, sa ki ti kree sa problenm. Sa dimoun ki ti ganny sa Excel file ti kapab manipil sa bann sif. Ki nou pe fer la, dapre rekomandasyon oditer, nou met tou keksoz on a hard copy. Lalis tou dimoun ki pou ganny peye, it's a hard copy printed with non tou dimoun lo la. Ki de mannyer letan i al kot sa dimoun ki pe fer sa peyman, napa okenn manipilasyon ki kapab ganny fer. So it's a hard copy ki ganny sinyen lo la, payment voucher i ganny fer e i ganny dokimante. Parski se sa bann zafer soft copies ki ti pe al kot admin officer ki ti fer ki bann sif ti pe sanze. E ti pe kree sa bann lenstans kot i annan overpayment, akoz one of the soft copy, ou kapab zis sanze, fer sa ki ou le lo la. So dezorme nou pe servi hard copy. OK. Mersi, mersi Miss Hatim. Mon pou al lo paz 142, pwen 502, kot zot in verifye bann peyman ki ganny fer e bann dokiman ki atase avek. E zot in vwar pour peryod 2015, ti annan 18 lenstans ki total 284 000 roupi, kot zot pa'n kapab vwar bann dokiman. E dan sis lezot ka kot in fer bann cash payments, ki total 183 000, i pa ti'n ganny, ti napa en not sorti kot sa dimoun ki'n resevwar, konmkwa in resevwar sa larzan. Alor, en problenm management vreman pour fer sir dokiman i an plas. Ki zot kapab dir nou ki zot in met an plas pour fer sir ki sa bann defayans, petet i pa bann gro sonm, nou pa pe koz milyon, me selman sak sou i konte. E ki zot kapab dir nou pour fer sir pour dir sa bann defayans in ganny adrese e tou larzan ki ganny depanse, son dokiman i korek, sa ki'n resevwar, i osi dir in resevwar sa larzan. Mersi, Mr Chair. Tou peyman ki ganny fer, i annan son payment voucher ki ganny fer, ki ganny file, son corresponding LPO, tousala i an plas. E dan lepase, sa pratik ti egziste li, i ti la. I ti zis ki letan oditer ti vin fer son lodit, sa bann dokiman ti'n ganny probableman detri par sa dimoun ki ti pe handle kont sa letan, ki nou pa ti pe kapab vwar li dan file. Me nou pe swiv bann prosedir kot payment voucher i ganny fer, LPO i ganny fer, i ganny met dan file. So, sa i deza an plas. E sa bann larzan ki'n ganny depanse la, ti ganny depanse at the time pour nou fer training bann staff, pour nou pey allowance bann staff. I vre ki sa, zis ki son record i pa la akoz i pa'n ganny gard propreman dan file. OK. Vi ki nou'n koz trwa lenstans la, eski ou pe dir nou ki avek staff level ki zot annan ozordi, parski bokou sa ti 2015, zot annan resours ki sifizan pour zot fer tou sa bann bezwen ki regilasyon i demande pour asire ki tou i an ord e ou pa pou ganny okenn problenm avek oditer oubyen Minister Finans? Pour le moman, lo kote administrasyon ek lo kote gard bann kont, Mon krwar la nou annan nou zenn om ki byen konpetan, ki pe gard tou keksoz drwat, i pe swiv tou prosedir. Parey mon dir, tou sa bann lenstans ki nou pe koz lo la, in ariv an 2015. Letan nou annan diferan dimoun ki'n vini apre sa pti maler ki nou ti'n gannyen. So, se ta ki vini fer sa ki i oule. But la nou annan an plas en dimoun ki pou kapab handle tou keksoz e everything is well recorded, well filed. Mersi. Mon pou al lo pwen 505, paz 142, kot i konsern procurement. E rapor i dir, ankor an 2000, dan zot survey report 2013, ki ti ganny fer an 2015, en peyman 112 000 ti ganny fer avek en lakonpannyen. Me selman, zot pa ti vwar levidans konmkwa zot ti'n rod trwa kotasyon pour fer sa. E lodit li ti'n, byensir, parey regilasyon i demande ki zot demann trwa kotasyon. E zot ti dir pour dir ti sel lakonpannyen ki donn sa kalite servis, artwork ek design services, e alor se pour sa rezon ki zot in fer li. Eski ti annan okenn rezon akoz zot pa ti kapab, etan done ki zot konnen akoz zot in fer sa, enform procurement oubyen met dan file pour dir sa i leka, ki ler oditer i vini, i konpran rasyonal par deryer sa? Wi, nou okouran bann prosedir procurement ki nou'n fer dan lepase. Petet sa ti en pti keksoz ki nou'n manke at the time pour enform oditer, pour enform procurement. But selman nou ti'n deza diskit avek oditer pour dir nou, parey ou'n dir, i annan zis sa lakonpannyen ki kapab fer li. But it's probably an omission on our part pour met lo file. Selman in the past, nou ti fer li, nou okouran tou bann prosedir procurement. Mr Chair, mon annan dernyen pwen, me... Mersi. Bonzour. Miss Hatim, lo sa pwen ki ou'n leve, mon pa konnen ki kalite travay ki in involve pour fer sa design and print. Me selman, vi ki zot en lorganizasyon ki regilyerman prodwi bann rapor, donk zot kontrakte bokou servis printing. Eski o komansman sak lannen oubyen o komansman tou le 2 an, se en peryod spesifik, zot fer en kontak avek tou sa bann, tou konpannyen ki kapab provide any kind of service, just printing, design and printing, photocopying, et cetera, pour zot kapab ganny en group suppliers of that service ki zot in deza pran kontak avek, ki zot ava call lo sa bann dimoun, i ava bokou pli fasil pour ganny en repons, en kotasyon pli vit, baze lo en travay preliminer ki ou'n fer. Eski zot annan sa bann preferred oubyen sa bann kliyan ki zot met dan en pool pour zot travay avek? Mersi. Mersi, Onorab. Pour le moman, larepons se non. Akoz malgre nou fer en ta piblikasyon, nou pa pe enprimen sa bann piblikasyon. Prezan tou nou bann keksoz i soft copies, tou keksoz i ganny met online, savedir nou pa pe enprimen. Sel moman ki nou enprim nou bann piblikasyon, se ler nou fer en legzersis gro, en legzersis spesyal, parey letan nou fer en resansman popilasyon, la nou fer sorti en rapor, la nou fer enprimen. Nou fer en household budget survey, these are one-off legzersis ki nou fer tou le 10 an ouswa tou le 5 an. These are the only times ki nou pou rod en lakonpannyen ki enprim dokiman pour nou fer zot enprimen. Otherwise, dan lannen, nou pa enprim okenn keksoz an gran kantite ki nou pou bezwen al anver en printing company pour nou fer enprim bann dokiman. E si mon kapab demann ou, ler zot pe fer, zot pe kolekte data, e zot bann travayer, konman la, i ekipe avek tabs, avek similar equipment, oubyen zot bezwen al deor, pour zot al print bann forms ki zot manually bezwen tick the boxes one by one? Non, non, enn nou bann survey ki nou pe servi tablet, i annan bann ki nou photocopy in-house. OK, thank you. Onorab Pillay. Mersi, mersi, Mr Chair. Mr Chair, tan mon pe konpran zot fonksyon, zot annan de fonksyon, de fonksyon primer, kot zot analiz bann, pran bann lenformasyon anndan, apre annan sa bout field work ki zot bezwen fer, ase konpreansif. Eski zot satisfe pour dir sa setup currently ki zot annan la, i permet zot kapab monitor sa ki pe pase ler zot pran, zot fer zot bann field work, i fer zot kapab fer zot bann field work, oubyen i limit zot dan lesans ki zot bezwen fer en kantite travay administratif avan ki zot kapab al fer sa bann field work. Mon dir sa baze lo leksperyans ki mon'n deza partisip lo bann field work ki zot fer, ki zot fer. Akoz i annan bann peyman, par egzanp, ler mon vwar, par egzanp, bann peyman manze, take away, bann keksoz ki bann dimoun i bezwen on the field. Eski zot santi pour dir sa mannyer zot sistenm finansyel in ganny set up la, i permet zot annan sa dinamizm pour zot kapab fer sa bann aktivite, oubyen zot vwar pour dir i en pe cumbersome lo lakantite travay administratif ki zot bezwen fer? Lo kote field work, nou pa pe donn okenn travayer manze on the field. Avan ler nou pe fer okenn legzersis field work, nou fer bann training workshops. Sa ki letan nou regroup sa bann dimoun ki pe al travay pour enn de zour, en semenn, pour donn zot sa training. La nou pey en venue, nou pey en caterer pour sa letan ki nou pe fer train sa bann dimoun ki pou al ranmas lenformasyon. Apre, ler zot in fini ranmas lenformasyon, zot in fini delivre zot travay, la zot ganny peye pour sa travay ki zot in fer. Be napa ki nou bezwen pour fer administre, pey zot pour aste manze lo field or these kinds of things. Keksoz i ganny byen in phases. Training, ou travay, ou delivre, ou ganny ou lapey alafen. So, basically, sa ki ou pe dir nou, se ki sa bann keksoz ki'n monte dan rapor Oditer Zeneral, sa i bann anomali ki'n monte akoz zot pa'n ganny personnel ki'n kapab fer sa louvraz parey ti devret pe ganny fer. Otherwise, zot sistenm in set up pour ki zot annan bann checks and balances pour asire ki zot pa rankontre sa bann problenm. Presizeman. Wi. Nou deza annan en sistenm ki byen an plas. I zis parey ou'n dir, sa bann dimoun ki pe administre li ki'n fer sa bann fot. Mersi. OK. Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Dernyen pwen, i lo pwen 508 a 510 lo paz 143, kot in koz lo bann payment voucher ki'n ganny fer. Me zot pa'n trouv resi pour cartridges, paper rolls, e pa ti ankor, en pe parey sa ka ki nou'n koz lo la pli avan, ti napa trwa kotasyon. Alor zot in demande ki zot bezwen fer peyman baze lo invoice ki fourniser in donn zot e swiv public procurement. So, mon pe zis repet sa, mon konnen ou'n deza koz lo la, ou ti napa resours e ou annan en nouvo dimoun. E zis reasir nou konmkwa ozordi zot pe swiv Public Procurement Act e tou keksoz i ganny dokimante korekteman. Wi, Mr Chair, nou pe swiv Public Procurement Act. In fact, sa trwa paragraf la, apre ki nou ti fer legzersis ek oditer, nou ti actually annan bann dokiman ki nou'n montre oditer, nou annan delivery note, nou annan tou keksoz i an plas. Ofet, mon pa ti ekspekte vwar sa trwa paragraf reaparet dan rapor Oditer Zeneral akoz in fini ganny rektifye sa. Nou annan bann dokiman ki nou'n menm anmenn avek nou la. Delivery note, invoice, payment, everything i an ord. So, pa ti devret aparet dan sa rapor. Onorab Pillay. Yes, zis pour sa ki konsern sa supplier la. Parey mon krwar zot in eksplike, mon konpran, mon kapab konpran zot largiman la. Eski pa posib, par egzanp, pour zot annan en not dan zot file, kot zot montre pour dir, zot rekorde ki sa i le sel supplier ki zot kapab servi akoz sa lekipman in aste kot li, akoz sak fwa oditer i vini, si pa war okenn levidans to the contrary, i pou remet sa ankor, i pou fer li resorti, i pou remet ankor, i pou dir ou pa'n pran trwa kotasyon, etsetera. So petet sa i ava permet zot pour al lo sa kote. Pa ki pe eskiz ki ou bezwen fer procurement, me si ou'n aste li sa landrwa, sa landrwa ou pa gannyen, obviously ou bezwen al laba pour gannyen. Mersi, Mr Chair. Yes. Nou annan sa pratik la, ki sa i pou lo file. Tou sa bann problenm in arive, ankor, kekfwa mon pe repet mon lekor, an 2015, akoz nou'n annan de diferan dimoun ki sakenn ti pe fer son fason dan bann kont. And la, tou keksoz, nou pe swiv procurement, nou pe dokimant tou zafer, payment vouchers i an ord, peyman i ganny fer on hard copies instead of soft copies, and all payment is done through bank transfer. No cash payment is done to anyone. It's bank transfer. Dan lenstans kot en dimoun ki'n travay, i dir nou i napa en kont labank, or i pa lo sistenm, ki nou fer, nou fer pey li par cheque. Savedir napa okenn larzan cash ki ganny tire pour donn personn. So, everything i an ord, nou pe swiv tou prosedir la. Zis an 2015, in en pe tirbilan pour nou sa lannen 2015. OK. Zis en pti eklersisman. Dir mwan, konbyen staff ki zot annan e si ou kapab dir nou ki zot ratio etranze Seselwa? Nou annan 34, 36, nou fek recruit de. Nou annan 36 staff, nou napa okenn etranze. Nou tou Seselwa. Se pour sa mon ti mazinen ki pou dir en pe koumsa. Parski mon kontan mwan osi profite tanzantan konmsi pour dir ki mannyer i gou letan ou war bann Seselwa ki bann profesyonnel e ki zot pe fer en travay vreman, vreman byen. E la, baze lo bann larepons ki, bann leklersisman ki ou'n donnen, i kler ki pour dir zot departman, zot in pran an konsiderasyon tou bann hiccups ki'n arive dan lepase e ki la zot dan en pozisyon kot tou keksoz i annord. E nou, dan FPAC, se sa ki nou kontan, parski nou anvi ki tou bann regilasyon i ganny swiv e nou espere ki next time, Oditer Zeneral pa pou met zot dan son liv, i pa pou book zot, e baze lo sa ki bann larepons ki zot in donnen, definitivman mon krwar i pou koumsa. Alor, mon ava dir zot felisitasyon, keep up the good work, e mon pa konnen si nou pou zwenn zot letan Bidze oubyen nou espere nou a zwenn zot zis letan Bidze, letan zot pe rod zot Bidze. E avek sa nou terminen avek Bureau of Statistics e nou dir zot bonn sans e kontinyen avek sa bon travay. Mersi. Mersi bokou. Mersi, mersi, Chair. OK. OK, good. Byen bon, nou lot lazans ki nou pou regarde se Lotorite Biosekirite, Lazans Biosekirite e Msye Hermitte, si ou ti ava kapab fer zot vin devan, please. OK, yes. Yes, bonzour. Madanm Bodombo James. Byen bon, asiz, nou ava dir en mo welcome avan, epi nou ava take the oath. So, permet mwan lo lapar FPAC pour welcome Chief CEO, Msye Mark Naiken, son Chief, ki mannyer, Chief Plant? Sa ou tit sa, Chief Plant Biosecurity. OK, Chief Plant Biosecurity, Mr Kevin Nancy. Chief Vet Officer, Dr Melanie. Director Human Resources and Administration, Ms Azemia. E Senior Accountant, Ms Lina Bodombo James. Nou'n zwenn bomaten, konmsi ou'n kontan nou, ou retournen. So, welcome, welcome back. E prosedir parey zot in fek swiv, nou pou fer zot take the oath, e apre sa nou ava konmanse. Madanm Jeffrey. Lev lanmen drwat, apre sa mari kit akote. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienki laverite. Rienki laverite. E ki Bondye i ed mwan. E ki Bondye i ed mwan. Byen bon, ankor enn fwa, welcome, e nou pou konmans deswit, e mon ava demann Onorab Afif pour diriz nou entervansyon. Mersi, Msye Chair. Bonzour, Msye Naiken ek ou delegasyon. Nou revi pou baze lo paz 151 ziska 155, 154, kot Oditer Zeneral in fer revi lo zot lorganizasyon. dan son rapor 2017. Alor, premye, lo paz 151, seksyon 553, i koz lo public procurement. E byensir ou konnen, sa se prosedir kot ler zot aste keksoz ki par lao en serten nivo, zot bezwen ganny trwa kotasyon. E in fer en sample, esantiyon 56 peyman, dan lakel i ti vwar 12 peyman, ki en total 444 000 roupi, pour toner, stationery, reparasyon iniform, bann pti travay, ki pa ti baze lo trwa kotasyon. E dapre lazans, zot ti dir pour dir par ler pa posib pour fer sa. E zot in donn serten lezot rezon. Eksplik nou en pti pe ki zot pe fer dan sa domenn pour fer sir pour dir zot anliny avek regilasyon procurement e ki zot in met an plas depi sa pour asire ki larzan zot departman i ganny fer korekteman swivan tou bann lareg ki egziste. Bon, parey nou'n eksplike dan nou management letter, ki, bon, mon a dir bonzour dabor, bonzour Mr Chair, bonzour Manm Onorab. Bon, parey nou'n eksplike dan nou let kot Oditer Zeneral, nou, normalman nou swiv bann prosedir ki an plas. Par egzanp, anba 20 000 roupi, lazans i pran desizyon. 20 000 a 150 000, nou demann trwa kotasyon. Anmenmtan, nou demann permisyon avek POU. 150 a 750 000, nou al kot Tender Board e nou swiv bann prosedir tender an mars. Me i annan serten keksoz parfwa ki ou pa ganny, anvi ki sa lannen ki nou ti an revi, nou ti fek formen, nou ti napa en bidze letan nou ti formen, an Novanm 2016, nou ti bezwen atann ziska Fevriye 2017 pour nou konmans operate, e i annan serten keksoz ki, e sa letan nou ti osi annan bann fleo, enn se senir plim, lot se fungus gnat. Alor, i ti fer ki i annan serten keksoz ki nou ti bezwen fer en pti pe, en pe vit. Me selman nou bann prosedir, annefe, staff i konnen ki apartir moman nou bezwen swiv strikteman lalwa procurement an plas. E sa i ganny eksplike avek bann staff ki fer bann travay procurement. Mersi. Mersi, Mr Chair. Eski ou annan an plas ozordi tou bann staff neseser e ki'n train e ki konpran ki mannyer pour fer sa bann travay? Elas, non, nou napa tou staff, nou napa en procurement officer. E nou bezwen, enn bann kout dezord i ete parfwa letan ou bezwen tir en teknisyen pour fer li al fer en travay ki an deor son scope. Me selman i byen bezwen keksoz pour li fer fonksyonnen son seksyon. E lannen 2018, nou fonksyonn en pe koumsa akoz nou napa sa procurement. Malgre nou'n demande dan bidze, nou pa ti gannyen. E nou pe servi, nou pe share avek SAA, menm pour accounting, nou pe share avek SAA pour nou kapab met bann lalwa procurement an plas. Petet zis en pti kestyon ki vin en pe konman en konsern letan ou'n mansyonnen ki, par egzanp, ti annan bann fleo, e kot zot bezwen fer keksoz en pe vit. Eski zot santi ki pour dir zot ganny sa sipor avek procurement, par egzanp, letan, OK, nou konnen pour dir entern, letan ou bezwen sa trwa kotasyon. Me selman mon konpran, letan keksoz en pe vit, parfwa ou pa ganny letan pour, konmsi premye laboutik ki ou arive, ou aste sa bwat spray, ou pa ganny letan al dan trwa laboutik. Me eski ou santi ki pour dir, si par egzanp, ou ti eksplik sa avek Procurement Oversight Unit, konmsi pour montre ki pour dir, be zot en lazans ki souvandfwa zot bezwen, zot tenny dife, zot en lot fire brigade. Ki alors konmsi pour annan bann lenstans kot zot bezwen fer keksoz vit, ki konsey ki pou donn zot pour zot kapab pa trouv zot apre dan liv Oditer Zeneral? Well, pour mwan dir, process li menm li, i fairly slow pour nou ganny procurement pour fer tou sa ki nou bezwen fer. E by the time ki nou, nou pe espere, nou pe ganny call right, left, center, vin kot mwan, vin fer sa, ou napa transpor, par egzanp, in koz transpor. Letan nou ti transfer from, nou vin NBA, nou ti ganny nou kat vye transpor ki over 18 years. Sa bann transpor ti ganny donnen by European Union dan letan Mouss Free, way back. E nou'n bezwen aranz sa bann transpor, anvoy dan en garaz ki abitye, ganny li met lo semen pour nou aswar al spray seni plim, pour son lannmen bomaten al fer tou absolut Anse Royale, e son apremidi fer lot keksoz. Alor, la kot en pti pe nou'n bezwen tenny dife parey ou pe dir, me e nou pa'n kapab swiv bann prosedir strikteman parey i ordonnen. Me selman nou mindful ki nou bezwen, la, nou bann, mon krwar pour rezoud sa problenm, nou'n demann transpor, nou ganny nou senk transpor nef, nou fer laranzman ki son bann reparasyon i ganny fer kot lazans ki ti fourni, dan fason ki nou pa bezwen ganny bann transpor ki kas apre 3 an, ou pe break down partou. En mannyer ki nou kapab rezoud sa problenm ki nou pe al kot, sepa konbyen garaz, e ou pe ganny en kantite pyes i tire, pyes i mete, san ki ou kapab vwar. Alor, nou ganny senk transpor late 2018, e in permet nou pour nou kapab rezoud en pe sa problenm transpor li menm. OK. Me selman, ankor enn fwa, well, petet ou'n tann nou pe repet sa avek zot, parski i en problenm ki pe repete. E sa definitivman i pou vin en pwen for dan nou rekomandasyon. Kot, si par egzanp, i annan serten keksoz ki enn, i ariv ase regilye, par egzanp, garaz pour repar transpor, ensidswit, ki olye ki letan en keksoz i arive, se la ki zot pe taye pour al rod trwa kotasyon. Se pour zot depi o komansman lannen, konmsi lans tou sa bann, konmsi ganny ou bann kotasyon, ou'n fini fer sa prosedir pour ki ou'n fini tenir en dimoun ki pou dir, ou'n atraver swiv sa prosedir, letan i ariv en problenm, ou pe al anmenn transpor laba kot sa dimoun ki i deza annan keksoz kler lo liv ki apre sa zot pa pou kapab fer sa. Oubyen, si en keksoz i ariv vitman ki zot pa ganny sa sans, zis konmsi pour ki i annan en rikord akoz ki sa in bezwen arive. Parski san sa, letan Oditer Zeneral i vini, li i pa war nanryen, e li konn, i donn ou kart zonn, me selman si ou ti eksplike. Petet, oubyen si ti annan en rikord la, i ti ava kapab pran li dan en lot fason. OK. Onorab Afif? Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon bann prosen kestyon, mon pran de item ansanm, parski i annan pour fer avek peyman. Mon kapab petet menm antisip ou larepons, parski i lo kote administrasyon bann prosedir finansyel. Premye se ki bann dokiman pa ti atase dan serten lenstans avek payment voucher. I pa bann gro sonm, 4195, 2250, 7425, 6235, ki ti annan pour fer ek printing, fuel, vehicle, etcetera. Ti napa dokiman, invoice oubyen resi, oubyen ki'n dir konmkwa servis in ganny delivre, in resevwar larzan. E lot item se lo kote paz 153.558, kot ti annan mobile phone ki ti'n, son sonm ti'n ariv 14,000 roupi, zis lo en telefonn. E zot in eksplike pour dir sa ti en lerer, en roaming ki'n ale, ki'n gard lo roaming san petet sa dimoun konnen. Eski ou kapab asir nou ki malgre ki ou napa sa bann resours, ou pe fer le neseser pour asire ki tou bann peyman ki pe pase, ou kapab fer sir i tonm anba regilasyon, resi i ganny stanpe, invoice i atase avek peyman, e ki sa bann kart zonn pa pou repete dan prosen odit? E ki diskisyon ou'n annan ek Minister Finans, donn nou en pti pe, ki lenpresyon ou'n gannyen, ki ou pou ganny sa sipor pour kapab fer sir ou kapab delivre. Mersi. Wi. Parey mon'n eksplike pli boner, tou kopi dokiman i reste kot NBA, i ganny process kot NBA, me tou peyman i ganny, original document i ganny garde kot SAA avek accountant akoz i baze kot SAA. So, tou dokiman i la, i dan file kot SAA. Me selman letan ti fer odit kot NBA, E i annan serten keksoz ki nou dir zot, pour zot ganny son complete, pour zot al apre peyman i fer laba, tou bann dokiman apre peyman, ek resi, i reste dan file avek accountant. So, vwala en pti pe kot nou'n vwar en pti pe sa debalans. Akoz nou napa en accountant, alor nou pe share avek SAA, e tou dokiman i dan file kot SAA. E, Yes, Msye Naicker. E konsernan sa lot, ti en one-off ki mon ti'n al lo mobile personnelman, e apre mon lo roaming, apre mon pa'n tire, letan mon retournen, sa in shoot up, me selman nou, keksoz ki nou'n fer la, se ki nou'n tir, mwan personnelman, nou'n tir tou roaming, pour anpese ki sa i ariv ankor. OK, dakor. Mersi, Msye Chair. Msye Chair, zis mon ti ava konsey Msye Naiken, petet ki kapab fer, akoz ou annan sa problenm ki ou pe anvoy dokiman kot en lot lazans, malgre ki ou en lotorite, zis otan ki ou kapab, gard en kopi elektronik, parski si zot bezwen orizinal, gard en lot landrwa, gard en kopi elektronik, ki toultan ou pou annan referans. Ou pa bezwen al rod laba. E i zis en kestyon, mon mazinen si ou fer trwa, kat peyman par zour, pa plis ki sa. Then, ou annan tou bann kopi, ou annan en dimoun dedye dan ou seksyon accounts, mon konnen ou napa bokou resours, me selman pour met en dimoun pour scan de, trwa, kat dokiman par zour, pa en gran keksoz, fer li, e ou a kapab, an menm tan, kapab delivre malgre sa constraint ki ou bezwen gard kont en lot landrwa. Zis en pti konsey. OK. Bon, pwen note. E zisteman nou pe travay lo la, nou recruit en asistan pour ed admin, pour zot kapab met tou bann dokiman an ord e pour anpese ki sa bann keksoz i repete. OK, thank you. Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Vi ki lo kote accounts, sa senior accountant ki pe kouver de lazans, zis petet ti a dir komite, lo kote kont, eski ou santi pour dir ou pe kapab cope e toulede lazans, zot kont toultan pou azour? Mersi. Well, letan ki mon ti join SAA an 2017, NBA son bidze ti en pti pe tigit a sa moman. Me la mon remarke ki bidze NBA i pe grosi e SAA osi son bidze in ogmante. Mon mete, anyway, mon pou met devan Minister Finans, at least pour, si zot ti kapab rod, at least kanmenm en accounts technician ki ava kapab oversee pour NBA. Yes, that's a very good, very good idea. Mr Chair, e nou, nou'n demann avek Minister Finans lannen pase, letan nou ti meet avek zot, pour donn NBA en dimoun ki kapab met tou sa bann keksoz an ord. En mannyer ki i a liaise avek senior accountant, e met bann file an ord, en mannyer ki letan oditer i vini, tou keksoz, peyman i kler, napa okenn diskrepans dan lafason ki nou operate. Yeah, mon dakor. Onorab Ferrari? Discrepancy. Microphone. Microphone. Wi. Non, mon kestyon sete zisteman lo sa lasistans teknik dan kote account. Mon kestyon se, ou madanm, ou kapab pour le moman manage pour oversee accounts toulede lebra, me selman ou bezwen support staff. OK. So, sa mon ti anvi ganny li kler, akoz pli bon pour nou, pli bon pour pei. Si, e alors, nou ava apiye pour gete ki mannyer ou kapab ganny support staff. E sa support staff, ou anvi atas li spesifikman avek NBA pour li gard tou bann record NBA. OK, mersi. OK. Onorab Pillay. Mersi. Mersi, Mr Chair. Mon ti a kontan demann NBA, si pa posib, par egzanp, pour zot, kot i annan bann procurement ki zot bezwen fer lo en baz emergency, ki malgre zot pe fer li, zot anvoy, retrospektivman, zot demann approval pour sa procurement. E zot donn zistifikasyon. Par egzanp, si zot bezwen al fer en lentervansyon deswit, somewhere, zot konnen zot bezwen fer li, then zot pa pe ganny response, zot fer zot procurement, and then zot ale. Me selman, zot bezwen annan en dokiman ki siport sa. Akoz dan labsans sa dokiman, then la ou la, lanmenm la kot i annan bann diferan inferences ki vini, ki i kapab ganny procure dan en fason oubyen dan en lot, i pa'n swiv bann prosedir, et cetera. So, i neseser ki zot maintain sa record bann tranzaksyon ki zot pe fer. Akoz i annan provizyon anba Lalwa procurement pour zot demann sa approval. Me zot bezwen fer li e gard, e devlop sa disiplin pour zot fer li. Mersi. Yes, thank you. Mon krwar ankor enn fwa, i sa bann, sa ki nou pe esey fer konman FPAC, konmsi nou pa la konman en lakour. Konmsi zis pour nou, konmsi zot koupab, zot koupab, zot koupab. Konmsi nou pe osi, e sa i en lapros ki nou pe pran la. Kot konmsi pour nou regarde kot, parski la nou'n ganny ase leksperyans konman en komite. Kot nou war bann keksoz ki pe repete, e an plis ki sa, nou pe war bann problenm ki zot annan. Parski parfwa ou anvi fer en travay, me selman si ou napa sa dimoun, e nou'n tann plizyer lazans ki dir avek nou, zot in demande, me zot pa gannyen. E finalman, CEO, olye okip biro sekirite, ou trouv ou menm ou enn ler pe act konman drayver, ou menm ou ki pe fer tou sa bann keksoz, e lefikasite finalman dan sa lorganizasyon i tonbe. So, se sa dyalog ki nou osi sey fer pour regarde kot nou kapab donn en konsey, oubyen kot nou war ki i annan en lot lazans ki vin devan nou, zot in nobou adres en size dan en fason efektiv, be si nou kapab pas li, nou pas li. Sa ki Onorab Pillay in fek fer la, se egzakteman dan sa direksyon. E parski definitivman zot bezwen annan en dimoun dan zot lazans ki pe fer sa pti bout finans, ensidswit, pour nou bout ede. Onorab Afif? Mersi, Mr Chair. I annan zis de dernyen pwen. Paz 153.560 e paz 154.562 ziska 563. Premye, se lo en peyman gratite ki ti ganny fer pour 19,500, kot normalman sa premye 10,000 ti exempt e sa lot 9,500 i devret tir taks, me zot in pey tou san tir taks lo sa dimoun, akoz zot ti krwar ki i tax free. Alor, zot in dir pour dir zot pa ti okouran, me zot in okouran. Eski zot pe rekiper sa sonm ki zot in pey an plis avek sa dimoun? E eski zot staff prezan i train e zot gard sa dan en record kot tou dimoun ki vini, si enn i bouze, lot i vini, zot konnen pour dir sa i le ka? E dezyenmman, lo kote fixed asset, vi ki zot annan veikil, zot annan lezot byen, eski zot in met an plas, parski lodit li i dir pour dir zot ti pe gard sa an Excel, e i pa ti neseserman fason pli apropriye. Ozordi i annan bann software spesyalize pour fer sa bann travay. Eski zot in met an plas bann sistenm pour fer li? E dir nou en pti pe ki demars zot in fer pour fer sir ki asset registry i mars byen kot zot. Yes, Ms Azimia. Bonzour. Lo kote sa pwen applicable tax, nou'n rod lenformasyon e menm lasemenn la nou'n rod lenformasyon from DPA ki nou'n ganny dir ki staff ki lo continuous employment, zot ganny en fixed rate pour zot bann gratite, napa tax ki tire. Wi. Letan zot ti, odit ti ganny fer, nou ti repet sa, me selman zot ti still persiste avek nou ki nou ti sipoze swiv sa, me selman nou osi ankor, nou'n al rekonfirmen e i dir non, nou pa tire. So, napa refund ki'n ganny fer lo la. Dezyenm, lo kote fixed asset, wi, DICT in fini install nou progranm, nou ankor pe tir from Excel pour nou met li dan sa. Nou osi annan en admin officer ki nou fek recruit, ki li, i pou antre, i pou pran full responsibility lo kote nou fixed asset ki nou pa pou ganny ankor problenm. Tou nou bann zafer, nou bann label osi in fini ganny mete. Mersi, Mr Chair. Zis mon ti ava konsey ou lo sa premye morso kot i konsern with sa income tax deduction. Pran konsey avek SRC, e parski se li ki lotorite ki finalman i kapab odit ou, e fer sir pour dir ler i pe donn ou sa lenformasyon si pou peye, si pa pou peye, i donn ou sa SI an partikilye, ki'n ganny pibliye, ki lalwa. I pa kapab depan lo sa ki en dimoun i dir, i bezwen depan lo lalwa. So, dernyen SI ki'n sorti kot i konsern withholding tax, parski in annan plizyer sanzman resaman. E pran son dernyen sanzman ki'n annan, se sa ki ou pou aplike apartir la konmela. So, pa neseserman al kot DPA, mon pa pe dir zot pa pou donn ou bon konsey, me al selon lalwa ki SRC i kapab donn ou. Lo son website i deza annan. OK. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Pwen Deputy Chair in adrese zisteman. Me selman sa i en konsern akoz dan bann lezot minister osi i annan, nou war bann ka kot ler bann nouvo lalwa i vin an plas, bann dimoun pa neseserman pe enterpret li byen, swa zot annan konesans vreman. Mon krwar sa, parey konsey ki'n donnen, mon krwar fodre sa lotorite konsernen, nou pran konsey avek, plizoumwen. E nou bezwen konnen ki mannyer sa nouvo lalwa i ganny raporte kot bann lazans pour fer sir bann dimoun i konnen, kot accounts zot konnen vreman ki mannyer zot sipoze enplimant sa nouvo provizyon. E petet sa nou bezwen get en pe ladan osi. Mersi. OK. Pti kestyon, madanm. Ou admin officer ki ou pe recruit, ki mon mazinen ou'n fini idantifye li, e pou konmanse byento. Eski i pou fer en pe budget management, oubyen i pou senpleman fer office management? Bon, pour le moman, avan nou ti annan nou en admin assistant ki i ti pe fer tou. So, nou ti war ki i ti en pe tro bokou lo li, e sirtou lo sa bout Bidze ki son focus en ler i ti pe sorti akoz i bezwen al fer leres. So, lanmenm ler ki nou'n request pour nou kapab ganny ankor enn. La, for the time being, sa premye ki ti deza la, i pou pran tou nou Bidze li, tou nou bann peyman, me selman sa lot madanm li, i pou focus lo nou fixed asset, nou bann zafer vehicles and everything. Nou sort of kas li, me selman toulede, zot pou ganny train dan ki mannyer pou fer toulede, si enn i absan or not. Me selman, pour le moman, nou kas li, zis pour nou kapab met li byen kler, pour tou keksoz an ord. OK. OK. OK, byen bon, nou'n ariv a lafen e mon ti ava kontan, de lapar FPAC, remersye Msye Naiken avek ou delegasyon. Mon konnen parey letan zot in vin dan Lasanble, nou'n koze sa travay ki zot fer. I pa en travay fasil. I annan tou son bann challenges atase avek li. E nou swet zot bonn sans dan sa travay ki zot pe fer. OK, avek sa, mon ava dir zot bon apeti e tou bann telespektater osi, dir zot bon apeti e mon krwar nou pou kapab retournen 1 er, 1 er en kar. 1 er en kar oubyen 1 er edmi? 1 er edmi? Parski nou annan en lavans la. La nou annan, non, non, nou annan en lavans. Zot ti sipoze, non, non, zot ti sipoze 2 er e nou'n fini. So, nou ava repran 1 er edmi. Me petet zis avan nou arete, Onorab Afif in dir avek mwan, i annan en pti konsey pour donn zot ankor. Wi, lo kote sa zafer income tax ki nou'n koz lo la, annefe Onorab Pillay in remind mwan pour dir an Desanm 2017, ti annan en amannman Lalwa ki ti pase, kot i konsern exemption lo income tax. E dan sa amannman ki ti sinyen le 28 Desanm 2017, i apel Act 27 of 2017, ki ti ganny assent le 28 Desanm 2017, i donn bann exemption. E dan sa bann exemption ki tonm anba Second Schedule, income tax, i dir konm swivan: "The following are exempt emoluments." Prezan A, B, C, D, et cetera. E ler ou ariv lo H, i mete a gratuity payment. Savedir, apartir le 28 Desanm 2017, a gratuity payment is completely exempt. Sa se mon enterpretasyon, me ti a bon ganny li avek SRC. Mersi. OK, be, si ou ariv deor, ou donn Onorab Afif ou email, i ava anvoy en soft copy pour ou. OK, so nou repran 1 er edmi apremidi. Mersi bokou. OK.